السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله القائل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. ويقول أيضا: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، إلى آخر الآية. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Pɩga wẽnde Wẽnnaam pẽka poore dɩ sall n kõ nabiyaam kẽenga la d pẽga Wẽnd sẽn ye naab ning sẽn yet yaa bool y nebã yaa ne bãngr sẽn tar nafa yaa n tʋgɛ fo soaba sore la saglsɛ sẽn be neere. La Wẽnnaam le yɛta alkurana pʋgẽ zãma zĩnd yãmb pʋgẽ sẽn boond nebã n tʋg tʋʋm sõma tʋʋma n tʋg n tã ayra tɛke neema la tɩlgrɛ a b le tõnd zug soaba Mohamadi sẽn le yet yasa neda sẽn togl neda ne tʋʋm sõngo yẽ me tara tʋm-tʋmdã rolb to la bũmb pa boogde tʋm-tʋmdã bõnda pʋgẽ ye yel-sõmdã pʋgẽ ye sã ya woto rũndã Wẽnnaam sõngame tɩ leb n na n wa sõs ne taaba yɛsa ne alqur'ana karengo la karemdbã ya neb a yiibu n ya tõnd madrasa karsaam namba Institut Aurɛma sẽn be noose secteur 19 karsaam namba yiibu na n yeel nasa karsaamba yembrã boonda yẽnne tɩ Ahmad Wedraogo tɩ nebã yakda koɛɛg t'a karsaamba la yẽ ya rondo biiga rondo ya yaa tẽŋa province la karsaamba a yembrã n yaa madrasa menga directeur d'étude karsaam namba kãsema taoor soaba la yẽ soaba n ya tɩ ne sawadgo la yẽ ya pisla biiga pisla me ya sãnema tẽŋa province la pisla tɩ taoorɛ tɩ d pa kelga Ahmad karengã kasɛta faas a wã yẽ yaa tɩ n na n yel nasã la faas be wã yaa Ahmad Wedraogo na n yel nasã sã ya woto bɩ d zoe n tʋg n kelga tɩ yɛɛne tɩ d na wa n kelgda Ahmadu yẽ loor poorẽ sã ya woto fadal bisimilla fadal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. بسم الله. بسم الله نان سينغ تون لن وين يورا البركة بعد تون البركة وين يورا البركة بوغي. الرحمن. دنيا لسكو سنغو نابلا وين ده الرحيم. لا هر يلسكو لك نابلا وين ده سور كانغا بونم سورة الأعلى ذكر نابا وين نام سورة da sur kanga siga Umur Gura. Umur Gura ye ya Makka Makka yuda bondo Umur Gura tẽns maa Maka la sʋʋra aya namba ya piig la a wai la kelima namba goama gom biis n bɩ a pʋgẽ ya goama 64 la harf namba biis toor-toore bɩ la yembrem la sẽn na bõnd lettre ya 194. Allahu akbar. Sã ya woto bɩ d tɩ kell karengã ne tɩ gɛɛne. سبح اسم ربك الأعلى. Habib Mohamade yelg fo soaba yʋʋrã n sẽn yaa zẽkr naabã. الذي خلق. Yẽla naab ninga sẽn naane. فسوى. N zɛmsã naaneg taaba. والذي قدر. Yẽla naab ning sẽn korde. فهدى. La a kãndga sẽn tʋl n kãndg rẽmba. والذي أخرج المرعى. Yẽla naab ninga sẽn yiis yam toblengã. فجعله غثاء أحوى. N maan yam toblengã t'a koe la yʋʋm sẽn yebg n lebg n segd mik yamda yasa a yʋʋmã yiib soa mosã la yamda sẽn sobgde. سنقرئك فلا تنسى. Tõnd na n wilga fo Habib Mohamad karengã tɩ f reem karengã la yɩ. إلا ما شاء الله. Yẽla bũmb ninga Wẽnnaam sẽn tʋlg tɩ f yẽem. إنه يعلم الجهر وما يخفى. Wẽnnaam la naab ninga sẽn mi bũmb sẽn vẽnegɛ la sẽn solg fãa gilli. ونيسرك لليسرى. Tõnd Wẽnde na n lomsa fo Habib Mohamad sore n tʋg arzẽn kõ. فذكر. Habib Mohamad sagle. إن نفعت الذكرى. Tɩ saglga sã n nafd wãnkat zĩig ninga. سيذكر من يخشى. Tɩ sẽn zoata Wẽnnaam soaba na n gãda saglgã. ويتجنبها الأشقى. Ne ning sẽn yɩɩd ne zu-beed soab me yẽ na n zãaga meng n yaal Kʋraanã goamã kelgre. الذي يصلى النار الكبرى. Yẽla ned ninga sẽn na n kɩ n kẽ bugum ninga sẽn ya bug-kãsengã. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Ne poorã pa na n kɩ n paama menga vɩɩm me halkr vɩɩm. قد أفلح من تزكى. La ned ning yẽ sẽn yelga menga ne tawhiida. Yẽ paam tɩlgre. وذكر اسم ربه فصلى. La tẽegda soaba yʋʋr wãnkat fãa la a pʋʋsde. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Dũniyã a yetɩ bas rẽnd ne yãmb mengã pʋr n tũus dũniyã n nong n yɩɩd laasra. والآخرة خير La وأبقى. Laasra sõma n yɩɩd dũniyã yẽ leb yaa bũmb sẽn kell rɛsa. إن هذا لفي الصحف الأولى. La goam nins sẽn gomdã yaa goam sẽn da zoe n da zĩindi gaf rẽemsã pʋgẽ sẽn loog tɩ Qur'aanã nan pa wa. صحف إبراهيم. Wa Musa bɩ annabi Ibrahim gaf nan pʋgẽ leb n bɩ annabi Musa gaf sẽn yaa Taurata pʋgẽ. بسم Naam. الله الرحمن الرحيم. Aywa, leb n na n kẽ sʋʋr kẽengã yaa sa sʋʋr kãngã boonam Suratul Ghasiya. Suratul Ghasiya tɩ yaa ludb sʋʋra. Ludb sʋʋra yaa bõe rat yetɩ tɩ تغشى الناس بأهوالها tɩ alkiom daarã t'a lut tɩ nebã ne rabeemã rabeemã ketrame tɩ lut nebã fãa gilli yaa rẽ ket tɩ boond Suratul Ghasiya. Sʋʋr kãngã me siga Umul Qura Maka la aya nambã yaa aya nambã 69 la kelima namba gom-biisã yaa 74 la sẽn ne huruf namba biisã toor-toor la sẽn na n boond lettre wɛ yaa 641 sã yaa woto bɩ d zoen tɩ kelga Ahmad Tigɛɛne. هل أتاك حديث الغاشية؟ Yalla alkiyom daar kibara wa fo Habib Muhammad nengẽ bɩ. وجوه يومئذ خاشعة. Nem sẽn wʋsg be alkiyom daare sẽn na n sur woto yãnd yĩngã bãnda tʋm-tʋʋm beed dũniyã yĩnga. عاملة ناصبة. Aywa neb nins sẽn tʋm tɩ tʋʋmda yaa yaam sẽn tʋʋs ba sẽn tʋm dũniyã tʋʋm pa na fa pa yẽ wẽnd ninga tʋʋma la a daar me b na n tʋg n vuuba Jahannam bugmã pʋgẽ tɩ yaa tʋʋm sẽn namsba. تصلى نارا حامية. B na n leb n kẽ bugum me bugum sẽn zabte. تسقى من عين آنية. Tɩ b leb n yũunugd ba bugmã pʋgẽ ne ko-saooka sẽn zabd n yaa wemsgã bagbagɛ. ليس لهم طعام إلا من ضريع. Ba pa tar rɩɩb arzẽna pʋgẽ rɩla sɩl yãga gõose. لا يسمن ولا يغني من جوع. Ba pa tõe n nob ne sɩl yãga gõos wõbrɛ ba leb n pa tõe kom pa tõe n yɩ tɩ fõb sɩl yãga gõos me. وجوه يومئذ ناعمة. Naima a yetɩ tɩ nems me n be alkiom daare a nemsa yaa neemã n pĩnda. لسعيها راضية. Nebã tʋʋma sẽn zems ne Wẽnnaam yardã yĩnga. في جنة عالية. N be arzẽn zĩ-zekdg zĩigẽ. لا تسمع فيها لاغية. Fo pa wʋmdɛ gomd sẽn yaa gom yook arzẽn pʋgẽ la yɩ. فيها عين جارية. Ko-sooka sẽn yaa ko-soog sẽn zot fudud n pa bãkd n be arzẽnã pʋgẽ. فيها سرر مرفوعة. A leb n tara li gatɔ sẽn leb n zẽk yɛsa. وأكواب موضوعة leb n tara ko-tees yɛsa sẽn teen dɩga. ونمارق مصفوفة. A leb n tara zu-kugs yɛsa sẽn tel lina gata noẽ. وزرابي مبثوثة. Arzẽna leb n tara bũn-tɩʋd yɛsa sẽn tẽege. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ Yalla bũn na n pa na n tags n ges n tʋg n ges yʋgmã wã yal n ninga Wẽnnaam sẽn naan yʋgemdã. وإلى السماء كيف رفعت؟ Pa na n tags n tʋg n ges saagã yal n ninga Wẽnnaam sẽn zẽk saagã tɩ neda pa tõe n ta beene wã. وإلى الجبال كيف نصبت؟ B pa na n tags n ges n tʋg tãmsã yal n ninga Wẽnnaam sẽn kɩ tãmsã tẽn-kãngã poor zugã. وإلى الأرض كيف سطحت؟ Pa na n tags n ges tẽn-kãngõ yal n ninga Wẽnnaam sẽn yadg tẽn-kãngã koomã zugã. فذكر. Habib Muhammad sagl koy. إنما أنت أنت مذكر tɩ fo Habib Muhammad yaa sagenda. لست عليهم بمسيطر. Fo pa yɩ bas n suiisa soaba tɩ fo wa bũn-naandsa nengẽ yet sã yik n pʋʋsa ãã fo tɛkɛ wa tags Wẽnnaam yẽ yet koɛɛg ninge. إلا من تولى. Yella ning sẽn wa n gʋda kudgã n bas dĩinã. وكفر. N kɩɩs tɩ Wẽnnaam yell pa sɩde. فيعذبه الله العذاب الأكبر. Wẽnnaam na n gõ laasr mosã na n laoba n na n kãsengã pʋgẽ. إن إلينا إيابهم. Bũn-naandsã lebeng zĩiga wat tõnd Wẽnnaam nengẽ laasra. ثم إن علينا حسابهم ba buud geelg me bɛɛ ne tõnd Wẽnnaam nugẽ. بسم الله الرحمن الرحيم. Aywa, sʋʋr kãngã boonam Suratul Fajr. Suratul Fajr yaa tõd beoog sʋʋra. Tõd beoog sʋʋra a siga Maka la aya namba yaa aya namba 40 la kelima namba gom-biisã wɛ yaa gom-biis 148 la sã ne huruf namba boond tɩ biisã wɛ lettre namba yaa 198 sã woto bɩ d tɩ kelg nasɩyɛtã t'a yel nasa. والفجر. Aywa, Wẽnnaam yaa tɩ yẽnda wẽena ne tõd beoogo. وليال عشر. La leb n wẽn ne zilhijja tɩ kɩʋg rasem pɩ rãengã yɛsa. والشفع والوتر. Wẽnnaam yaa t'a wẽna ne bũmb sẽn yaa yiib yiibu la a wẽnd ne beoor me sẽn yaa yembre yembre. والليل إذا يسري. A leb n wẽna ne yʋng yɛsa tɩ yʋng seen wa looge. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ Yalla wẽneg be ne yel-kãngã ne yam soaba bii wẽnd gomde baa pa wẽene yam soab miyam tɩ yaa sɩda bala. ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ Yalla fo wa be Muhammad fo pa bãng yal n ninga fo soaba sẽn tʋm Aad rẽmba la. إرم ذات العماد. Irama sẽn yaba yaaba Irama, Irama me la saam bõn Nuuhu ila bõnda Irama zatil Imad bãmba me la nebã sẽn ya nin-wʋgd n ya nin-bɛd n tar pãense. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Bãmba la neb nins Wẽnnaam sẽn pa naan ba wʋgl la ba bɩrem la ba pãens la ba arzɛka tẽngãng poore zugu la y pa tar bilg sẽn na mak ye. وثمود الذين جابوا الصخر بالوادي. Kẽer me tɩ ya ba menga etaas nambã n zẽk kʋsg n yɩɩd bũnaan dũni bũnaan fãa gilli la sẽn tʋg n yɩɩda ya ba mensã la ba sẽn sɩfa naam la. وثمود الذين جابوا الصخر بالوادي. Samuda rẽmbã me bãmb la neb nins rã yẽna sẽn deng n pees kuga waadd qʋra wã n sɩng rot meeb ne kuga. وفرعون ذي الأوتاد. La f tẽega Firaoona me yelle sẽn ya bay soabã. الذين طغوا في البلاد. Bãmb la neb nins sẽn kedg tẽngãng poor zugu. فأكثروا فيها الفساد. Tɩ bãmbã طغوا في البلاد ba maana n zʋʋgɛ tẽmsã pʋgẽ. فأكثروا. فأكثروا فيها الفساد. La bãmb wʋsga sãangã tẽngã pʋgẽ. فصب عليهم ربك. ربك سوط عذاب. Tɩ fo soaba fo Habib Mohamad soaba Wẽnnaam na n wɩtem na n kõb toor-toor ba zugu. إن ربك لبالمرصاد. Bãng tɩ fo Habib Mohamad soaba a yaa naaba ninga sẽn wũnugd nang fo n tʋm zũnub ninga wũnugd n gũud la a sẽn na n yõk fo. فأما الإنسان. Amma ninsaala yẽ. إذا ما ابتلاه ربه. A soaba sẽn zarb n na n gɛsa limaangõ. فأكرمه. Yaool n waoog n kõ ligd wʋsgɔ. ونعمه. La a kõ neem wʋsg t'a vɩɩm ya sõma. فيقول ربي أكرمني la n lud zãmbɛl tɩ walla m soaba Wẽnnaam waoog maam. وأما إذا ما ابتلاه. Amma soaba Wẽnnaam sẽn zarb n na n gɛsa limaangõ. وقدر عليه رزقه. Yaool n wɛ wa rɩt la tɩ ne rod ka n widda t'a sẽn wat n menga ku-toeef menga ka y maan ku-toeef a kʋrd n kẽn tɩ ya fee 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 fee. فيقول ربي أهانني. أهانني la n yetɩ m soaba yaa n faag maam. كلا. Tek woto. بل لا تكرمون اليتيم. Yãmb menga pʋd n pa waoogd kɩɩba koe. ولا تحاضون على طعام المسكين. Le pa suisd rɩɩm me n kõ miskiinã ye. وتأكلون التراث أكلا لما. Yãmb yaool n dɩt n dɩkd kɩɩbsã arzɩgsã n dɩt ne rɩɩb sẽn yaa kãnkãe. وتحبون المال حبا جما. Yaool n nong ligdã ne nonglem sẽn yaa wʋsgɔ. كلا. Tek woto. إذا دكت الأرض دكا دكا. Tẽngã sẽn wẽnd sẽn rɩg tẽn-gãndã ne saasã n kok taaba tɩ ba bʋgs bõg-bõgɛ. وجاء ربك والملك صفا صفا. Wẽnnaam tall malɛk nambã fãa gill n wa kɩt ba tɩ taaba ne teeb n gilg bũn-naansã fãa ãdem-biisã fãa. وجيء يومئذ بجهنم. Ba tall Jahannama wa ne alkiyaoom daare. يومئذ يتذكر الإنسان. Da kãngã daar Mosã la kɩɩsã na n deeg Qur'aanã goama. وأنى له ذكرى la sagb la gãdb na n nafa yẽnna wãnkat bʋgo tɩ yẽnna tõdg dũniyã n pa saka ye. يقول يا ليتني. Aywa la bõonda ninsaal sẽn yet kaito n da bãng ne yaa. قدمت لحياتي. N da reng ne tʋʋm sõng n vɩɩmã taoor wɛ. يومئذ لا يعذب عذابه أحد. Daar n kãngã daara kɩɩsa Wẽnnaam ra pa nams ninsaala fãa nang bas na n nams kɩɩsa alkiyaoomã bilg la yel yɩ. ولا يوثق وثاقه أحد. B ra pa zoe n sɩb neda sɩbr ninga bas n na n sɩb kɩɩsa alkiyaoom daar n lob bugmã dũniyã poor zugu b ra pa reng n sɩb neda sɩb kãngã buud la yel ye. يا أيتها النفس المطمئنة. Yaa fo ne wa fo yõor ning sẽn da yõg na n meng n kɩ sɩdã ya basem yam soaba ne Wẽnnaam tũudum. ارجعي إلى ربك. Lebg n wa soaba Wẽnnaam roogẽ wã sẽn ya yolsg roogã. راضية. Tɩ fo ye yarda fo yarda Wẽnnaam kũunã n kõ fo arzẽna pʋgẽ wã. مرضية. Wẽnnaam me yarda fo me tʋʋma. فادخلي في عبادي haya yem sõngo kẽem yembsã pʋgẽ yem sõmsã ya mum namba ya nabiyaam namba naab n kẽ arzẽne. وادخلي. جنتي log n kẽ arzẽna tɩ mam me d yarfame.